Bubagrano Facebook o phaiwi kok hamya khe swimani, kok hamya khe kutukmani, amono nugwi tongwi maliya YTF ni siklarok tini. Khoroksa Sanjeev Debbarma ni mungwi bono warning rikha, bini amhai tongmung sitrarokno mwthaknani wngthun, haiya khe phainai salo tei kotor andolon wngnai. Tongmano nwng o bubagrano kok hamya samani mwthakya hwnkhe phainai salo nini bagwi kotor majra wngnai hwnwi. Tini OSPS o thangwi YTF ni adongrok Bablu Debbarma, Adarsh Debbarma, Nelson Debbarma, Portus Debbarma song tini OSPS o thangwi bini mungwi FIR khaimani a takhuk Sanjeev ni mungwi. Tongmungno o comment hamyarok Maharaj ni mungwi tei waisa swikha hwnkhe phiyok glak hwnwi tei bini mungwi bo FIR khaikha. Nainaidi tamo sakha YTF ni siklarok. Hambai joto media friends rokno. Chwng tini chini Bubagrani warriors YTF rok chwng tini OSPS o phaikha. Obono chini ha bubagra, chini ha bubagrano khoroksa Sanjeev Debbarma hwnwi naikhe khoroksa takhuk bo erom khai naikhe Facebook ni bisingtwi khai je kok sitara, khuk sitara bai khai naikhe comments khaikha, abo kuno dino phano khoroksa borok kaham bini bukhuk abo hai kok ongkhorna digi o twi thangya. So bo totally mental tai kubuni party ni phwrwngjak tai bono rang rwui khe charwi tono. Aboni bagwi bo khoroksa chini ha bubagra, chini soyong mwtaini obotar manjak, chini Tiprasano bachirwna bagwi, dophano mwthangna bagwi je samung khai tongo, chini ha bubagrani bagwi khe ama hai khe khuk sitara saui khe Facebook o comments ni bisingtwi khe swi tongo. So aboni bagwi chwng tini chini sikla bodol, chini YTF ni joto warriors rok chwng jotono chwng phainai khe tini OSPS o bini mungwi khe chwng FIR khaikha. Tamo sakha borok khe? Chwng police rok bai, prosason rok bai chwng kok salaimani bisingo kaisano borok sakha chwngno dati dati khainai khe action nanai hwnwi. Chwng bongno tei kok kwcharwi kabukha, within 7 days, ek sapta ni bisingo jodi action naya hwnkha hwnkhe chwng obono twini khe teibo kotor choba khaina thangwi tongo. Acha, swi sini norok kha obono swi sini? Bo bo jagani chwng kaham sinio, bini nok boro chwng kaham sinio, bo tamo khai chwng kaham no sinio bono, chwng bono siniya wngya. Hai phano social media ni bisingtwi nukha, jokhon ba chwng bono legally ba bene khe tini bini mungwi no FIR khaikha. Chwng bono sinio, tangwi siniya wngnai ba, bini mung Sanjeev Debbarma, bobo khoroksa Tiprasa no ble, bini nok bo to Tripura rajyo o no, bobo to khoroksa bumani bwsa no ble, bo khe boroni ba, chwng bono siniya wngnani. Ang nokni media ni bisingtwi kaisa no sana muchungo. Sanjeev Debbarma nwng nugwi tongkha hwnkha hinkhe taratari nini kok samani obono nwng map sanwi khe paidi. Haya hwnkha hinkhe sikla rok achugwi tongglak. Nwng chini ha bubagrano je kok samani oboni jobab chwng nini thani o chwng jesakhe phano nahanai. Tai social media ni bisingo joto sikla tongnai rok tei okra chalai tongnai rok joto use khai tongnai rok. Social media ekta platform jeta Facebook, Instagram, YouTube tabuk choli tongo trending o. To o jaga o tamba chwng kaham kok salainani bagwi se, kebni samung kaham khaimani chwng bono appreciate khaina bagwi, kebo bomo hai wngwi tongkha, chukya jorao chwng bini bagwi kok salaina bagwi se, kebni bagwi kebo hamya khe personally attack khaijaknai jaga ya abo. Obo hwnkha hwnkhe somaj bo sitaranai, dopha bo sitaranai, nwng ang bo sitara wngnai. To nijini nok, nijini borok, nijini takhuk, nijera bising omai hamya chaya samung khaiyaui kaham no khaidi, jottono naithok khe tongmani jat khainai khe. Aro chini ha bubagra chini bagwi je samung khai tongo, obo to chwng jotto, joto Tiprasa tongnai simiya, kubuni bosong tongnai rok, phatar hasteni borok rok bo sai manwi tongo, jerom chini ha bubagra chini bagwi bomo hai khe samung khai tong. So abo hai rokno chwng appreciate khaina dorkar. Chikon chikon phainai khe, borok phainai khe, Facebook tai Instagram tai YouTube ni bisingtwi, comments ni bisingtwi khainai khe, live video ni bisingtwi khainai khe, obo hamya samani obo bondo khainani khaithwng.